Oh, Abah mah rujak ini. Enak ya mah. Ampun punya mangga. Yang bener lu. Tanya aja dia. Bang, hei, katanya punya mangga. Ada. Temen gua bisa naiknya. Gua yang naik, tenang, masalah naik mah gampang. Oke sih. Mana bang mangganya? Nih, kita sampai. Ya. Gua turunnya gimana nih? Kagak ada tangga, tinggi banget lagi nih pohonan ini. Coba ini setan ini. Turun dulu, ambil tangga lu dah. Gampang lah, tangga mau gua turun dah. Ngeri gua. Bocah ngajakin doang, buatin gua kagak, mau geletek bocah ini. Akhirnya dapat juga bocah ngerujak. Ah, turun ah. Beri amat ini gua turunnya ya. Duh. Ikut banget nih bocah, mangga bocin kagak, gedek nih padan bocah ini. Berdiri tuh ini. Aduh. Nih, mangganya. Minta doang lu buatin kagak lu, capek gua naik turun sendirian. Lu buat tangga buat apa nih? Buat turun. Lagi tangga. Oh iya, gua lupa. Udah gua balik aja dah. PH.